Jetzt hallo miteinander. Heit Morge han ich schon en tolle Witz gekriegt vom Schwob, der in Amerika lebt. Der Witz geht folgendermaße. E ältere Frau läuft mit zwei Säck überm Rücke d'Straß runter. Einer von dene Säck hat e Loch und da fliegen immer mal wieder 20-Euro-Scheine raus. Des beobachtet en Polizist. Dann spricht er die Frau an und sagt: „Gute Frau, wie kommt es, dass Sie so en ganze Sack voll Geld durch die Gegend schleifen? Wo hat Sie des Geld her?“ Na seit se: „Herr Wachtmeister, des isch folgendermaße. Ich wohn direkt neben em Golfplatz. Zwischen mir und dem Golfplatz isch nur en Holzzaun mit e paar Löcher drin. Und immer mal, wenn so en Golfspieler bronze muss, steckt er einfach sein Schniedelwutz durch so e Loch durch und bronzet mir in Garten nei. Da verrecket mir die ganze Blume. Jetzt gang ich inzwischen na, wenn des jetzt so en Golfspieler wieder tut, sein Schniedelwutz da durchstecke, pack ich den am Schniedelwutz, nemm mei Gartescher und sag: Burschle, entweder zahlst 20 Euro oder ich schneid en ab.“ Seit der Polizist: „Ja, da han Se eigentlich recht, des isch e Sauerei, so was tut mer ja au nit. Aber was han Se jetzt in dem andere Sack drin? Der sieht ja deutlich schwerer aus als der erschte Sack.“ Da seit se: „Wissen Sie, Herr Wachtmeister, nit jeder von dene Golfspieler isch bereit zum Zahle.“